Bag mela eko nahadi bag. Bag mela sa bag la. Mo ek colour, haiphano double wire mo. Thangjaknai tei eko haikhe. Pura cute wngwi tongo naithok pura eko. Nana khe nai mano mo bo. Pink bai white to common wngsukha. Haiphano naithok si mo. Eko amswk simi ya bag tei bo rabwi tongo ta tei design phainai. Khe tamo amswk jora bo amswk. Aswk omono kumun hinwi khakna phaima se, o tai thaisa se kumun wng thangjago. Omo hwnkhe khagwi paikha. Abo khagwi mana hapsinai tei andro so bolong bising andro so khagwi tongo oi. Komo step kumun oi. O mama mama. Singsa oro se chibuk phainai tabuk se horo horo malai tongo bwtharwi ma pailaikha ma. Bag mela eko nahadi bag. Bag mela sa bag lang sabaidi. Bag, bag, bag. Omo swkang phunukgana. Mo ek colour, haiphano double wire mo. Double wire. Ko. Aboni pore khe omono phunukgana eko naidi. Mo hwnkha hinkhe haino yago twi thangjaknai tei eko haikhe. Pura cute wngwi tongo naithok pura eko. Nana khe nai mano mo bo. Mo kwnwi no same haiphano mo teisa buphuru log rwna hwnkhe log rwi mano mo tei haikhe. Ang kisa bara khe na eko romdrop khe rabgra kha ta. Eko nai naidi. Khe tabuk mono phunukgana. Omo hwnkha hinkhe eko nukjakno norok. Naithok mo bo design. Omo hwnkhe to pink bai white to common wngsukha. Haiphano naithok si mo. Hachalo tongtwi khe teibo naithogo. Abo paikha hinkhe omo, omo to teibo naithok. Real o naithok kugo joto bag no mobile ni sai. Nangkha khe sabaidi ano. Bag. Eko amswk simi ya bag tei bo rabwi tongo ta tei design phainai. Khe tamo amswk jora, amswk jora phunugwi rwgwlakha. Jate bui pairok phano twlangkha hinkhe nokno phunugwi manglak hinwi se tabuk aswk jora phunugwi rwo. Kwtal design phaikhe kwtal bai phunuknai ta. Eko omo hwnkha hinkhe o je ang thaisungo phunugwi tongmani omoni bising omono sobse bag toro. Hinkhe omo hinkhe aphuru phunukjakliya hinkhe ba tabuk phunugwi rwkha nokno red bai white colour mo hinkhe bwthai rijak omo bo ang naithokjago naithokjagwi rammani ang khe red colour rok khe hamjago do. Kisa colour jang jang rok ta khe norok bahai wngjakha sadi nangkha hinkhe contact khaidi dam kom baino rinai. Je bwkhanai patala, abse waisa waisa bwkhanai khalkhe amswk kogo khe ba thunti nwngna kwlai khana le. Nala hai mang gwnang aswk bwkhanai kom rogo se kok bai ses. Thu. Kamna muchung kho aswk bwkhanai kok hai khe. Omono tabuk rawinai kurti swnamnai. Omo yang tei obo khaisa se umbrella hai se mo. Khe tabuk mono twi khe yang tei kurti swnamwi rwnani. Nai tongdi norok. Nok pharjak do hao bera o ta ang hai phano. Nok pharjak ba hinwi. Jehetu sui se chumnai ba bobo. Kurti wngwi thangkha mo yang tei gana swnamwi rwkha. Ani aro thwibai khe mogodam baksa. Mogodam bwkhang tangjaya ni bagwi tei sijaya ta. Kotor kotor khe. Yango bo tong. Masuk torya ko chini nok gana ni abo khe torkha ta. Mo chini nok gana no bebak chini nok gana. Haiphano abo khe nukha bai nangjak hai ta. Omo hwnkhe aswk torya kho ta last ni bwlamo. Ko. Nazar ta rwdi do, nazar ta rwdi, khua ta rwdi. Khe thwi thangmani se mogodam. Content kwrwi hinwi sa haino video khai rwi ma phunugwi tongo nokno. Memory bo wngkha nainai. Joto video no memory hai ta na. Memory sara tamle tong. Video phano se, video ya phano se joto se memory ko watwi twi. Wngkha sini watwi wa. Watwi twi bangkha pukhiri wa. Adi thwijak o aro kwbangma. Tang thwikha saba. Moda. Thaichuk mwkhwi chagnai hinwi thaichuk muntwi muntwi simo. Chini nogo tabuk phano thaichuk tongo tamni hwnkhe chini bo kolomni bwla. Hwnkhe haiphano sogo ta watwi wakha hwnkhe nosto wngo haini bagwi sogwi tongbaikha tabuk. Mwkhwi swnamjak thaisano chagnai. Good morning, phung kaham jotono no. Haino hai lamsogo norokno ani channel o, omo bo kisa mona nai tongkha, but tini khaglak omono, omono khai tini khak paisinai do. Tini ya tabuk khangnai ta. Khagwi bo maya se kaham khe, ei mo chokha da tino. Khak kana di. Thaichuk paikhe androso ni bo painani naio androso bo. Mun bai. I upstairs kumun bwlasa. Teibo kumun ayango tongo iko. Amno se khakjak liya. Omo hwnkhe aswk wngya kho. Iko omono. O abo hwnkhe wngkha ta, but abo ang thangwi bo manglak tabuk ayang ko. Bai khe thangnai ba. O ayang tei se guri ma thangnai. Omo bo wngna naikha. Bebak no tabuk ek logi no mung bai sinai. Abo le tabuk khagwi ang gai mandar chai pai sinai. Omo hwnkhe khagwi paikha. Abo khagwi mana hapsinai tei ang tei thangwi nai. Omo hwnkhe chini koi phul buphang do kok kwnwi bebak gujangwi tongbaikha. O jagani nang tabuk thaisa khakmani kumun. Wngkha koi phul kaisa khaka kolokma sida. Androso tongo thang tai thaisa khagwi naigena. Aswk omono kumun hinwi khakna phaima se, o tai thaisa se kumun wng thangjago. Absle kumun ya, oi, thwikha, thwikha. Kwlai khe ses o androso bwlwngo. Hwnkhe ba, abono khakna se nanglak omo thaichung ang khakmani no. Amswk kumun kumun wng tongbaikha, hi abo bo. Tamkhe se khaknai abono le, abono le ang mas mahor golakha. Abo amano se ma saisinai. Kumun ni side kumun, kumun ni side kumun mang se nugo. Omono khakna se nanglak kamo, omo bai tei thaisa khakma kamo. Ma, androso bwlwngo busu papawi phaikha. Tai thaisa no twlang sinai hinwi, ang no khak sinai hinwi de. Ano khe norok kok simang sao hinwi ano. Try khaikhe jotono mano hinwi sao hinwi. Try khaikhe jotono mano. Kubui kok. Ko, ang to androso bwlwng bisingni androso khagwi tongo. Oi. Nukya kaham khe. Ko. Ko masa tep kumun. Oi. O mama, mama. Kha kai ko. Mama, marang kha. Ko madam pori tong, madam. Madam pora pori bai se o. One, two bo swikha, dui, tin bar swikha, ABCD bo swikha, bumung rok bebak swima bai khe bo. Ko boi bo pura chukti waini waini porijak. Khe tabuk hwnkhe bo hai wng tongkha ta. Totin poromano bo, bo bini nana song phara thanai pho tini. Abo stay ang isla. Nwng bor thanai tini? Nana pala. Boi sukti ma bai khe bo omo. Abo stay. Ang tamo. Pen. Mati khulai. Mala? Yaya. No. Mala? Second. Ha? Second. Candy. Second. Label. Cake. Cake. Oh, mangla. Star. Mambai bo. Koro rok ni bebak mama rok to bebak mambai jak. Mama rok bebak mambai khena. Oro, oro simi kisa baki tongo. Truck kaisa. Truck simi no oro maya bo. Singsa oro se chibuk phainai tabuk se horo oro malai tongo bwtharwi ma pailaikha. Ma saka rok kwlai khe mar chwngkha mo. Hor bo wngkha hwnkhe eko gunda rok swngwi hakonai hapkha gunda bisingo. Hwnkhe tini vlog ani mwkhang rok nukjaya hinwi norok hornai mwkhang nukjaya aram nangya rok hinwi ta. Khe mwkhang phunukjaknai moton kunu kwrwi hwnkhe ba mwkhang phunukjakliya yang yang thang phuru ang phunugo obviously norok nugwi tongo. Tini no vlog kaisa mwkhang kwrwi khe pairikha ta. So good night, bye bye, jotono hor kaham.